Bokajan subdivision angkang misin pen akile sangti ki forkilit par pigajok langroi langjeng henothai aphita ingnam raiko mate forest department asai khiatum asai chiklem wangwesi langdun dingamat misin pen sangti paphurware apor akai nang kachilar asonsi aprangke langroi along sangti ki phoda belcha pen tursi ki phurphura potsi langroi langjeng anta hingnone lapen kaikia teng kaikia mangsi dobom Bonda non malom ke mesin pensi sangti ki phora jok pinyarni Bokajan sub divisional arlo kedo langroi langjeng lapen hidi kedo anta hingno thai anpinlo Bokajan sub division angkang Silonijan range lapen Bokajan forest range angkang non malom kumphok kep sose mesin pen sangti ki phor hangjo hanghai sido Bonda forest asai khiatu mesin arki hangjo hanghai anta ano tong kangthong phetlo nei mate arjulong lok aphita ano kangthong kachiklong de Lasi isi kamatha dami me alama bangki lapuan misin pen sangti ki phor hangjo hang haya phita ingnam rai ko matum adim ki dam de derakan ki kopia potro ma mate kaching di pahem soa jok aniwang tangka tong jo endet lo ma kuta matha dami me alam si nang do koklo ingnam rai ko masai khia tum chokomara tum ke do osita a hemalong chedo varet kalite quarter along amegjang varet kalite gedalong choton ding lapen achiklo bainong chonghong ding titipo tangka ke joy kacho dengdunji aphansi claim rong rang asonsi theklong lasi prabjin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr Tuliram rong hang labang so asai dengra exon engsi kemiji kali pulote langroi langjeng hoi hidi anta year et kimi senji aphan sangti pa purnang sita mesin pen kalisi aprang asonle polote kaddu kavya phanta mesenji Bokajan pen ananterang Karbi Anglong Lion